Peserta nomor 36 Protos Production Jember, Jawa Barat. Iya, mantap, sukses selalu buat Protos juga semuanya yang telah mengikuti demo Subsistem sewilayah Malang Raya kali ini. Patut diajukan jempol, bangga banget dia. Sukses selalu buat bajingan semuanya, buat sama operator. Ready? Yuk, Jaku, Jejek, music. Sukses selalu buat program berhasil dari Kota Jember kali ini.